E schéine gudden Owend. Hei ass de Steeseler Fändel mat der Emissioun vum éischten Abrëll 2016. An eisem éischte Beitrag gi mer op d'Gedenkfeier vun der Enrôlés de Force. Da wëlle mer elo nach eng Kéier no dëser Massfeier hei och nach eng Kéier fir d'Spenden symbolesch hei un dësem Monument aux morts, deen eis soll un déi erënneren, hei deem steet geschriwwen hei op der Mauer, vun deenen déi agezu gi sinn, déi gelidden hunn, déi fir eis Fräiheet gestuerwe sinn am leschte Weltkrich. Hinne gedenke mir ëmmer erëm weiderhin a mir bieden, datt den Herrgott Hinne soll a sengem Räich vun dem Fridden seng onendlech Freed schenken. An duerfir wëll ech dann och elo dës Monument seenen am Numm vum Papp, dem Sohn an dem Hellege Geescht. Amen. Rout am Fridden. Amen. D'Schülerparlament vu Steesel huet de Schäfferot an eng vun hire Sëtzungen invitéiert. Mir ware mat der Kamera derbäi. Eis Diskussioune ginn ofwiesselnd vun engem anere Schülervertrieder geleet. Mir schreiwen ee Rapport. Mir informéieren eis Matschüler an eise Klassen. D'Madame Bertrand an d'Madame Braun informéieren Iech, Här Buergermeeschter. Si ginn och a Versammlunge fir eist Léierpersonal an Educatoren ze informéieren. Fir besser schaffen ze kënnen, hu mir Aarbechtsgruppe gemaach. Am Ufank vum Schouljoer si mir vun eise Matschüler gewielt ginn. Si hunn eis all hir Problemer an Iddien gesot. Mir huelen och ëmmer Recksprooch mat hinnen. An der éischter Sëtzung hu mir dunn déi wichteg Iddien festgehalen. Dovun hunn Iech, Här Buergermeeschter, Madame Bertrand an Madame Braun, schonn geschwat. Mir riechten eis un déi Besëtzer vun. Muppen, déi reegelméisseg mat hiren Déieren duerch eisen Haff ginn, och an de Pausen. Mir wëllen hinnen soen, si sollen dat ënnerloossen. Eis gréng Zonen si keng Muppentoiletten. Well mir d'Muppen awer gären hunn, wollte mir mol froen, iert et net méiglech wier eng Muppewiss am Duerfkär ze maachen. Am Cycle 4 gëtt vill mam Ball gespillt, awer den Haff am Sepp Hansen ass zimmlech kleng ginn. Fir de Problem wéilte mir mat Iech, Här Buergermeeschter, eng Léisung fannen. Merci fir eis Pinnwand. Mir Schülervertrieder huelen eis Aufgab eescht. Mir kommen all gären a mir sinn ëmmer pünktlech hei. Jiddereen weist vollen Asaz. Awer wéi dir wësst, fir Projeten ze realiséieren, brauch ee vill Material. Dat wiere Faarwe, Pritt. Eng Plastifizéiermaschinn hu mir eis schonn zougeluet. Eis Korrespondenz kascht och. D'Ticheter fir déi Grouss sinn ze kleng. A mir wëllen och eng Kéier eppes Schéines zesummen erliewen. Dofir bräichte mir eng finanziell Ënnerstëtzung. Dëst Joer organiséiert d'Schoul Steesel den 20. Stonnelaf. Dobäi hëllefe mir dem Reebësch a Brasilien an d'Rechter vun den indigene Vëlker ze schützen. Eis Schoul wëll dofir eng besonnesch Feier gestalten. An Der wësst, dass mir alles maachen am Interesse vun der Schoul, am Interesse vun Iech allegueren. Dir sidd den Zentrum vum ganze Geschehen hei, vun allem, wat hei um Site geschitt, hei zu Steesel an zu Heeschdref. An dofir si mir wierklech frou, dass Der interesséiert sidd un de Problemer, déi Iech betreffen, déi d'Schoul betreffen, also dass Der dat regelméisseg ënnersicht a kuckt an dass Der Iech fir haut alles zesummegesammelt hunn, wat mir nach kënnen zesumme verwierklechen. Mee wierklech ass et impressionant, et ass wierklech hei, si mir agreabel iwwerrascht, wéi Der Iech hei artikuléiert hutt, wéi Der Iech opgestallt hutt, fir Är Doléance, dat wat Der gär hätt oder dat wat Der ze bemängelen oder ze kritiséieren hutt, fir eis dat schéin propper virzedroen. An da kucke mer elo, dass mer ënnereneen fir zu all de Problemer eng Léisung fannen. Domat wollt ech och soen, dass mer e Konzept elo ausgeschafft hunn, wéi een fréi oder spéit eng Kéier muss dee Campus hei ausdehnen, fir dem Wuessen, fir dem Uwuesse vun der Populatiounszuel, vun der Zuel vun den Awunner Rechnung ze droen, wann eng Kéier muss hei vergréissert ginn. An hu mer och mat virgesinn, dass driwwer dat aalt Haus sollt, dat aalt Haus do, wat mer nennen d'Martinishaus, soll ugeluecht ginn als Maison de la musique, dass mer esou vill wéi méiglech d'Course vum der Musek instrumental, mat Instrumenter, mat den Trompetten oder mam Solfège, fir déi esou vill wéi méiglech ënner Daach ze kréien, an dass mer dat dann, dat pädagogesch-kulturellt Geschehen, also déi ganz Aktivitéiten hei op engem Site beienee kréien, an dass dat da vill besser fonctionnéiert wéi dat, wéi et elo fonctionnéiert, dass muss hin an hier gerannt ginn, dass déi eng Coursen hei sinn, déi aner do. dass mer och ëmmer Problemer kréien an dass ganz besonnesch derfir gesuergt gëtt, dass wann fréi oder spéit eng Kéier muss, dass Säll géinge feele fir Iech gutt ënner Daach ze bréngen, fir Iech optimal, dass Der am beschte Fall kënnt fonctionnéieren, fir alles beieneen ze hunn. Wat mech also beandrockt huet hei, an de Sall hunn ech e geluusst gehat, hunn ech gesinn gehat, dass Der déi grouss Griiche hei ophänken hutt. Wann dat ass eng immens Approche zur Diskussioun zur Demokratie. Wann dat geléiert gëtt a wann een dat an d'Liewe mathëlt, brauch een net vill matzehuelen. E puer Sätz vun de Mënschen do. Och bewonnert gehat, dass Der d'Buch vun der Malala hutt, vun där Damm. Also ech kann nëmmen all Kand et recommandéieren, Liest dat mat deene Kanner, da begräift een d'Problemer, an déi déi Kanner haut eropwuessen. Well déi Kanner, déi hei sëtzen, déi kréien et, mengen ech, awer méi schwéier wéi meng Kannerzäit, déi scho laang hier ass. Mir haten eng onberéiert, eng flott Kannerzäit. Kanner haut di mer e bësse leed, well se an eng Welt erakommen, wou net vill Fridden ass. An dofir muss ee probéieren, mat de Kanner dat ze vermëttelen, wat de Buergermeeschter seet, dat Gemeinsamt muss een ëmmer méi fërderen. An ech wär och ganz dankbar, grad elo, wou mer esou vill Kanner an eis Welt kréien, aus der grousser Welt, datt ech giff héiere vun Iech soen, Mir liewen dat zesummen. An ech giff mengen, wann dat giff e Message am Gemengerot si fir ze soen, wann d'Kanner et fäerdeg bréngen ze liewen mat a Fridde mat den aneren, da misste natierlech d'Kanner verdammt nach emol déi Grouss och eens ginn a Fridden ze liewen. Dat feelt mir e bësselchen an der Gesellschaft hei. Ech wor ganz frou, datt Der gesot hutt, Der giff fir déi indigeen Kanner eppes maachen. Dat läit mir och um Häerz. An ech och der Gemeng, well mir hu jo och vill Kooperatiounen, wann Dir mathëlleft, deenen anere Kanner, déi manner Freed am Liewen hunn, och e bësse Freed ze ginn, dann soen ech, hutt Der e gutt Stéck gemat. 75, 80 a 85 Järeger goufe bei der Generalversammlung vun der Amiperas geéiert. Ass erëm nees e Joer eriwwer, geet zimlech séier a mir si frou, dass der allegueren nach bei gudder Gesondheet hei un der Versammlung, un dëser Reunioun, déi jo aus zwee Deeler besteet, dass der do kënnt deelhuelen. Wéi all éischten am Mount gi mer elo dem Buergermeeschter Jean-Pierre Klein d'Wuert. Ech mengen, déi Aarbechten, déi mer entaméiert hunn, déi ugefaange sinn, zum Beispill vun der Postverwaltung, wou mir eis och mat abruecht hunn, fir kommunal Infrastrukturen ze maachen, déi lafe gutt virun. Ech muss elo och drop hiweisen, dass den Haff, wou mer d'Gasverleeung ugefaangen hunn, dass dat gutt weidergeet. dass schonn praktesch zwou Stroossen oder eng Strooss zumindest fäerdeg ass, d'Rue des Étangs op enger Säit an dann an der Rue des Noyers sinn d'Aarbechten och schonn ugefaange ginn. Mir wäerten och deemnächst, an elo kuerz hu mer den Devis am Conseil gestëmmt vun der neier Beliichtung ronderëm den Haff zu Steesel an der Rue des Sangliers, Rue des Cerisiers, Rue de Briddel, Dat wäert dann och deemnächst ugoen, dass och d'Qualitéit vun der Beliichtung do vill besser gëtt. Hei ronderëm d'Schoul zu Steesel, do hu mer eng nei Reglementatioun gemat, andeem dass mer d'Barrière owes méi fréi opmaachen an och mueres méi fréi opmaachen, fir d'Leit kënnen hir Kanner sichen ze fueren, soudass mer duerduercher, an dat gëtt, elo gi och en Appell maachen un d'Elteren, dass se solle méi vun där Méiglechkeet profitéiere fir duerch d'Rue des Jardins mueres bei an de Campus scolaire ze fueren, dass se net méi brauchen d'Rue des Vergers ze benotzen, fir do keng weider Zirkulatioun ze entwéckelen an dass en dach do d'Leit da méi roueg sinn. Ech géing soen, d'Leit, wa se hir Kanner siche ginn oder si brénge se an d'Schoul, an d'Maison relais, dass se vun där neier Méiglechkeet elo sollen intensiv profitéieren. Extrem vill Leit hate sech fir d'Fréijorsbotz ugemellt. Hei ass de Reportage Fréijorsbotz 2016. Ech fannen, dass déi Aktioun hei, dass déi ganz positiv ass. Déi ass vun der Ëmweltkommissioun jo initiéiert an déi soll jo d'Duerf propper halen. En Duerf, hat awer scho räichlech propper ass, dass nach just fir de Flouer e bëssen ze kucken, wat een do nach kann of oprafen, wat déi rücksichtslos Leit einfach ewechgeheien. An dat Ganzt dréit zu der Liewensqualitéit vun eis alleguere bäi. An ech si frou, dass esou vill Leit hei matmaachen, dass esou vill Veräiner matmaachen. Hinnen e grouse Merci an awer och all deene Leit vun eise Servicer, déi dat doten encadréieren an déi och dofir suergen, suergen, dass hei alles reibungslos ofleeft. D'Duerf propper halen, de Flouer propper halen, dat ass, dat dréit jo och zu der Natur bäi, zu der Ëmwelt bäi an och zu der Liewensqualitéit vun all deene Leit, déi hei ronderëm wunnen. Ech si grad esou frou dëst Joer, dass esou vill Veräiner matmaachen. Ech gesinn, d'Joyce ass hei, ech gesinn de Fëscherclub, ech gesinn de Futtball, ech gesinn d'Scouten, déi ganz grouss mobiliséiert hunn. Iech alleguerer Merci an och all deenen aneren, déi all Joers derbäi sidd. Just eng Saach, passt ënnerwee op, wann d'Autoe gerannt kommen, passt op der Strooss op, kuckt ëmmer, dass iech näischt geschitt an dann um 12, hallwer eng, wann der zeréck kommen, dann ass hei eng kleng Agapp, déi der iech da gutt verdéngt huet, well et ass net ganz waarm de Moien. Dann wënschen ech iech alles Guddes ënnerwee a kommt gutt zeréck. Also mir hu vill Béierbéchse fonnt, déi d'Leit esou aus dem Auto erausgeheien. An soss huet sech awer nawell a Grenzen. Just den Pabeiersnueschnappcher, déi zersetzen sech net méi, dat ass e bëssen en Nodeel. Ech ginn dat eriwwer do. Et läit nawell iwwerall wéineg Iess. Knascht do vun deem berühmten Hamburger do Haus hei zu Bäreldeng kann d'Leit dann einfach hei sou op d'Wäsch geheien. Mee bon, gesäit awer nach besser aus als wéi déi Jore virdrun. Et läit net sou vill hei op der Strooss ronderëm. Voilà. Hei si bestëmmt net nëmmen d'Scouten. Et war e kale Wanter, well et si vill Schlappecher derbäi. Ech iergere mech bëssen, wann een hei esou gutt Zäit huet an iwwer dat Ganzt nodenkt, wat hei esou erausflitt. Whiskysfläschen, Béierbéchsen an dann natierlech McDonald's an alles. Ech iergere mech iwwer dat, wat d'Leit hei wierklech ewechgeheien. Ech hu kee Problem, fir hei eng Kéier elo matzehëllefen, mee wann d'Leit alleguer esou wiere wéi ech, da bräichte mer hei keen Dreck opzerafen. Ech fannen dat wierklech bëssen, bëssen eng Sauerei. Sinn net, et ass net vill Dreck dran, entweder ass dat meescht matgeschwemmt ginn, mä ech hu lo geduecht, wa keng Leit do sinn, dann ass och kee Knascht do, ne? Mir haten net ganz vill do fonnt de Moien, e puer Bäll, e puer Kaschtpoen a soss war alles awer trotzdem an der Rei. Lo gi mer mol nach hei d'Strooss op kucken, do wäert dann e bësse méi leien an da wäert dat scho klappen. hu mer dat fir dëst Joer alt erëm geschafft. Mä an der Uelzecht selwer läit och net vill, he? Dat ass, dat ass zimlech gutt. Oh jo, mir fannen dass vill Dreck hei a mir hunn schon villes opgeraf a mir hoffen och dass déi aner vill opgeraf hunn, well dat ass wierklech net ganz schéin, ne Jongen? Also mer gesinn hei hu mer Béchsen, also wierklech wéi wann se Party géifen dobausse maachen. An do hu mer och nach, hunn d'Bouwen och nach eng schéi Schubkar fonnt, da kënnen nach méi Saache matschleefen. Gläich 3 Artistinnen hunn déi dësjäreg Ausstellunge vun der Galerie am Duerf opgemaach. Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Artistinne mat Famill a Frënn, léif Invitéen, ee schéine gudden Owend an häerzlech wëllkomm hei an eiser Galerie. No enger laanger Wanterpaus, mir ware bal net ukomm dëst Joer, hunn ech awer d'Éier an d'Freed, Iech haut den Owend gläich 3 Artistinnen ze begréissen an Iech se a kuerze Wierder ze presentéieren. Dat sinn d'Madame Kell, d'Madame Mackel an d'Madame Zeien, 3 Dammen am beschten Alter. Allen 3 hu se sech der Molerei higinn an hu schonn en etlech Joer an der Konschtzeen an Ruseg am In an am Ausland, wou se sech och regelméisseg weiderbilden. Ech mole schonn 22 Joer. Mir molen an engem Atelier zu 11 Leit zesummen op der Gare. Jo, ech molen Uelegfaarf. Acryl mat Collage, Vernis mat Ueleg an Ausstellungen hunn ech scho gemaach op der Musel zesumme mat eisem Club a puer Saachen, jo. Dat ass et. Ech mole säit 25 Joer, Uele, haaptsächlech Ueleg mat Spachtel an awer och elo läit säit geraumer Zäit maan ech Pigmenter, mat Pigmenter molen ech an säit 15 Joer sinn ech Member vum LAC. Jo, ganz fréi ugefaange mat molen, an der Schoul schonn, an hei am Land Course gemaacht an och Ferncourse gemaacht, Holland, Amerika, an dann hei mat e puer Leit, Artisten, déi hei am Land bekannt sinn, dann Course gemaacht, an elo an Däitschland och Stagë gemaacht. An jo, dann mécht een dat, wat Spaass mécht, wat de Faarwen engem bréngen an bon mat Acryl maachen ech ganz vill, Öleg och, awer meeschtens Acryl, dat geet mir besser an jo sou. Dat war eis Emissioun vum éischten Abrëll 2016. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn. Guess you better slow your Mustang down. Mustang Sally, no baby. And guess you better slow your Mustang down. Listen up. Oh, I guess I better put your feet on the ground. All you wanna do is ride around silly. Ride, Sally, ride. All you wanna do is ride around silly. Ride, Sally, ride. And all you wanna do is ride around silly. Ride, Sally, ride. And all you wanna do is ride around silly. Ride, Sally, ride. One of these early mornings, ooh, gonna be whipping those ribbon eyes. I brought you a brand new Mustang at 1965. Now you come around to sing a fine woman. No one to let me ride. Mustang Sally, now baby. And guess you better slow your Mustang down. You've been running all over town. Ooh, I guess I better put your.